Di Señor, nos ta ban kuminsá ku nos parti di servisio di kanto. Manera nos a mira riba pantaya kaba, Tuma nòmber di nos Kristu den tristesa i dolor. L'e duna bo alegria i l'e duna bo mas amor. Kantika 474 den bo himnario, 474. Nos tur cantando. Tuma nomber di nos Cristo den tristeza y dolor. L'e duna bo alegria, L'e duna bo mas amor. Nomber bon, nomber bon, oh ki bon. Alegria pa nos tur. Nomber bon, oh ki bon. Esperansa di nos tur. Tuma nomber di nos Cristo pa escudo fo'i pica. Si bo ta sinti tentacion, yam'e den bo oracion. Nomber bon, oh ki bon. Alegria pa nos tur. Nomber bon, oh ki bon. Esperansa di nos tur. Hesus nomber tan precioso, Hesus nomber tan stima. E ta duna nos gran goso i nos boka ta kanta nòmber bo, o ki bon alegria pa nos tur, nòmber bo, o ki bon esperansa di nos tur. Baha na Hesus su nomber, laga nos tur rudia. Coronel e Rey di Reynan, pa henter eternidad. Nomber bon, oh ki bon, Alegria pa nos tur, nomber bon, oh ki bon. Esperansa di nos tur. Amen. E ta e speransa pa kada un di nos, ta berdad? Mi rumannan, nos tur sa ku Dios lo kuida pa nos. Ta bera? Kantika 99, Laga nos ban kant'el e ku tur pero tur loke tin den nos. No importa kiko pasa, paso Dios lo kuida pa nos. Kantika 99. Nos tur huntu cantando. No desmaya kico pasa, Dios lo cuida pa bo. Bou di su ala di amor keda, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai, E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Den tur bo lucha i enkuentro, Dios lo kuida pa bo. Ora peliger bo por haña, Dios lo kuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai, E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Den tur mester E lo provee, Dios lo cuida pa bo. Nada bo pidi E lo e no ninga, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai, E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. No importa ki bo prueba ta, Dios lo cuida pa bo. Inclina riba dje tur e cansa, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai, E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tin un hende akinan por bisa cu, Ya, pa ami si Dios no a cuida. Bo tin e curashi di bisa esey awe nochi? Cu Dios no a cuida pa bo? Dios ta cuida pa nos tur dia bai y tur ora bai. No ta berdad? Gloria na su nomber. Cantica dos unu cuater. Dos unu cuater ta bira nos ultimo cantica pa ta trata servicio di canto. E ta bisa nos tin un speransa den nos curason cu pronto Cristo lo bini. Nos tur cantando. Nos tin un speransa den nos curason, cu Cristo pronto lo bini. I nos tin un fe, nos tin un fe ku Kristu ta duna. Fe den su promesa i bèrdat. O si nos ta kere, nos ta kere ku e ta bin. Pa e mundu haña su fin, un i tur lo por kanta, Aleluya, e ta bin! Nos tin un speransa den nos kurason, Ku pronto Cristo lo bini. Ban canta otro be. Nos ta kere ku e ta bin. Nos ta kere ku e ta bin. Pa e mundu haña su fin. Un i tur lo por canta, Aleluya, e ta bin. Nos tin un speransa den nos curason, Ku pronto Kristu lo bini. Esaki ta e speransa di e kristian ku ta wara e pronto binida di Hesus. Sea fiel, anto pronto nos lo mir'é kara a kara. Dios bendishoná bo. Bon nochi bon nochi rumannan. Ku Señor Dios por bendishoná nos manera nos a bin awe nochi pa nos por ador'é den spiritu i bèrdat. Di parti Iglesia di Montaña nos kere duna un bon biní. Nos ta kontentu, kansá, machiká, pero na bida. Nos stay. A tuma gusto un loke un ruman a bisa, djarason nochi nos ta bin pa nos tènk pa nos sigui. Ku Señor Dios por bendishoná nos manera nos por sigui disfrutá di e servisio. Bon biní den e kas di Señor. Mi rumannan, mi kier invitá kada un pa lanta para. Nos ta bay kanta e kantika 505, Mi tin mester di orashon pa pasa dor di bida. Kantika 505. Nos tur cantando. Mi tin mester di oracion pa mi pasa dor di bida, pa mi por keda semper fiel y bon y pa Jesus sigui biba. Mi ke pa bo resa pa mi, pa salba mi alma pèrdí, i pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Mi tin mester di orashon. Pa yuda mi den tentashon, pa hiba mi alma na dje i tene mi den bo poder. Mi ke pa bo resa pa mi, pa salba mi alma pèrdí i pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi, pa mantene mi den e fe, pa mi por kana den amor, warda pa gracia di Dios. Mi ke pa bo resa pa mi, pa salba mi alma pèrdí, i pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Mi rumannan un felis anochi. Nos ta drenta e parti sekshon di orashon. Nos ta pidi kalorosamente bai e kabesnan pa nos por drenta un palabra di orashon. Nos Tata ku ta biba na alturanan di shelu, nos ta gradisí Bo awe nochi un bia mas ku Bo a permití Tata Santu ku nos tur por ta huntu awe nochi. Tata, nos ta pidi e momentu aki, Señor, pa permití bo Spiritu Santu baha riba kada un di nos den nos kurason i nos mente, Tata. Señor, laba nos, limpia nos i purifiká nos di tur impuresa. Asina awenochi, tur lokual Bo a manda fi shelu pa nos awenochi, Señor, nos por risibiel ku amor. Tata Santu, danki pasobra nos sa ku Abo ta Dios i sin Dios, sin Abo, Señor, no tin niun manera bo. I ta p'esei nos ta glorifiká bo nòmber awenochi. Danki, Tata, nos ta pidi bo den e nòmber di nos Rei Kristu Hesus. Amèn. Mi rumannan tur, felis anochi. Nos a yega na e momento kaminda ku awenochi nos ta ban kome di e palabra, e momento kaminda ku nos ta ban den nos momento di nos orashon. Tresé pa nos bròder ansiano Richinel Felicia. Nos ta kontentu ku nos por ta na kas di Dios meimei di siman pa buska forsa. Manera nan a bisa un ratu pasá, pa nos yena nos gasolin spiritual i pa nos sigui dilanti, pasobra Hesus ta bini pronto. Normalmente. Masha. Pero ya, nos ta bai purba. Sí, nos a caba di canta, nos tin mester di oracion. Si ami tin mester di oracion, bo tambe tin mester di oracion. Tur hende mester di oracion. P'esei e promé kos ku nos ta bai hasi awe nochi ta, mi ke invitá nos kada unu ku nos por abri nos Beibel den Promé Timoteo kapítulo dos vèrsikulo unu. Promé Timoteo kapítulo dos vèrsikulo unu, ta spera ku tur hende a ñele i mi ke pidi nos ruman Solange ke por les'el duru pa tur hende tende. Promé Timoteo dos vèrsikulo unu. P'esei promé ku kos mi ta eksortá pa súplika, orashon, petishon i gradisimentu wòrdu hasí pa nube, pa reinan, tur esnan ku ta den outoridat, pa nos biba un bida trankil i ketu, den tur santidat i dignidat. Mi ta desea pa bo por ripitié un bia mas pa nos. P'esei, promé ku tur kos, mi ta eksortá pa súplika, orashon, petishon i gradisimentu wòrdu hasí pa tur hende, pa reinan i tur esnan ku ta den outoridat, pa nos hiba un bida trankil i ketu den tur santidat i dignidat. Amèn. Esaki ta e importansia di orashon. Ta eksistí orashon egoista? Si akaso nos no sa. Tin hopi tipo di orashon. Tin un orashon ku yama e orashon egoista. Den Lukas kapítulo diesocho, vèrsikulo dieskuater e ta konta di un parábola di un fariseo i un publikano. Lukas diesocho, vèrsikulo dieskuater. E ta bisa ku e hòmber aki tende kon el hasi orashon aki. Lukas diesocho vèrsikulo dieskuater. Ta bai un tiki mas ariba, ègel e ta kuminsá na vèrsikulo nuebe. E ta bisa asina aki. I tambe el a konta e el a konta e parábola aki na sierto hendenan ku tabata konfia den nan mes ku nan tabata hustu i tabata wak otronan ku menospresio. Vèrsikulo dies di Lukas diesocho, Dos hòmber a bai den tèmpel pa hasi orashon. Dos hòmber a bai den tèmpel pa hasi orashon. Esun tabata un fariseo i otro un publikano. E fariseo a lanta para i tabata hasi orashon asin'aki den su mes, Dios, mi ta gradisí bo. Si nos ripará bon, el a sali bisa un kos masha importante mes, Dios, mi ta gradisí bo. Hopi bes nos ta hasi orashon, anto nos ta pidi ku pidi ku pidi ku pidi so. E hòmber akí, siendo fariseo, el a hasi un kos bon. El a gradisí Dios, Señor, mi ta gradisí bo. Pero awor ban wak kon e kos ta kontinuá awor. Ku mi no ta manera e otro hendenan, ladron, inhustu, adultero, ni tampoko manera e publikano aki. Mi ta yuna dos bia pa siman, mi ta duna e di dies parti di tur mi entrada. Ke orashon tan poderoso! Pero tòg, mi ta imaginá mi ku Dios a hasi asina aki. Skrape. Pasobra e tabata un orashon egoista. Anto e, anto e ta sabí no, el a bisa Dios, Señor, mi ta gradisí bo. El a kuminsá bisa e kos ei, pero el a dañ'é kaba ora el a bisa ku mi no ta manera otronan. Esaki ta lès pa nos saka kon nos orashonnan mester ta. Nos a sali lesa Promé Timoteo dos unu ku ta bisa, Promé ku tur kos, pa nos hasi orashon pa tur hende. Tur, tur hende, sin ningun eksepshon, pa nos hasi orashon asta pa e pagano mes, asta pa e malbado mes, pa e por bira for di su mal kaminda. So, e Palabra di Dios ta bisa nos ku Dios ta invitá asta e pagano pa bira for di su mal kaminda. So, Dios no ke pa ni e malbado òf e pagano bai pèrdí. Dios ke pa tur hende wòrdu salbá. Lamentablemente, e Palabra di Dios ta papia di hendenan ku ta bai pèrdí. No ku Dios ke pa nan bai pèrdí, sí, pero nan ta skohe pa bai pèrdí. Anto nos orashon mester ta pa Dios, pa pa move Dios su kurason pa asina persuadí hendenan aki pa aseptá Hesus. Permití mi bisa bo tambe ku ora nos ta hasi orashon, e poder no ta sinta den nos orashon ku nos ta hasi. E poder ta sinta den Dios ku ta kontestá e orashonnan. So, Dios tin tur outoridat. E poder ta den Dios i ta e manera kon Dios ta bai deal ku nos petishonnan. Ta p'esei mes, nos orashonnan mester ta orashonnan simpel, di hendenan humilde, di hendenan ku tin ègt nesesidat di Dios i hendenan ku ta mira nesesidat di otronan tambe. Hasi orashon pa tur tur hende. Awe nochi, mi kier invitá nos kada unu ku nos por a a e banda nos ta reuní na grupo i nan nos ta reuní huntu. I nan ku patras nos ta reundu, anto dilanti aki nos ta traha un grupo, anto di kada grupo nos ta skohe un hende pa hasi orashon pa tur esnan ku ta den e grupo ei. Bo por laga di bisa bo nesesidat, simplemente resa pa nos bienestar spiritual, nos nesesidat familiar, enfin. Nos ta ban reuní nes momentonan aki, aibanda nos ta traha un grupo, un grupo aki, un grupo meimei ku esnan di parti patras aya akinan. Anto ku e rumannan tiki mas dilanti ki nan, nos ta traha un grupo, anto nos ta ban den orashon. Ta mira unu di kada grupo ta hasi orashon pa tur esnan ku ta den e grupo, inkluso e mes. Despues nos ta sigui aki riba nan. Dikon eigenlik nos ta reuní meimei siman pa bini huntu pa hasi orashon? Dikon eigenlik nos mester mester ata nos tin sabat kaba dikon nos tin ku rini djarason? Nos ta rini djarason pasobra hopi bes ora nos terminá e sabat pa bai kue laga nos pone e otro sabat meimei siman hopi kos ta pasa den bo bida hopi kos ta pasa diariamente anto hopi bia nos ta bo por desanimá bo por floha kosnan di bida ta bati bo anto bo ta mengua bo kantidat di orashon. E sierva di Dios Ellen G. White a bisa ku el a mira ku e pueblo di Dios ta resa poko. Anto tristu ta ku el a mira esei den e último dianan ku nos ta bibando. Hustamente djis un tiki promé ku Hesus su segundo binida, e pueblo ta manera nan ta desha, nan ta manera nan ta stòp di hasi orashon, nèt einan nan ta baha. So e palabra di Dios ta bisa nos, pasobra maldat a oumentá asina tantu, abor di muchu ta fria. Anto tristemente nos ta fria net den lokual ku nos no mester fria. Dikon? So, orashon ta ora nos ta komuniká ku Dios. Ta ora nos ta komuniká ku Dios. Anto laña pone aserka i e Palabra di Dios, e Beibel, no e pantaya ei, e Beibel, ta ora Dios ta papia ku nos. Anto mi ke hak in akinan, rumannan, laga nos dediká tempu na studia nos Beibel. No kome solamente for di pulpito. No kome solamente for di e pantaya ei. So ora bo bai kas, bo no tin e pantaya ei. Ora bo bai kas, bo tin bo Beibel. Ta p'esei kada bes ku bo bin iglesia, maske nos pone kos riba e pantaya, habri bo Beibel, lesa sam sam kuné pa bo keda den komunion ku Dios, pa Dios por papia ku bo. Nos a kaba di hasi orashon huntu, so nos tur hasi orashon un pa otro. E ta importante ora Hesus a bisa, Kaminda dos o tres lo reuní den mi nòmber, i nan lo mi lo ta. Ku otro palabra, ta bon pa nos bini huntu hasi orashon, so nos binimentu huntu ta fortalesé anima otro. Nos binimentu huntu nos ta mira otro. Nos ta sa kon ta ku otro su ánimo. Hopi bes nos ta huntu, pero tin bia e ruman sintá banda di bo ei ta flou sin bo sa. Anto bo presencia un djis un curashamento asina aki bo ta animele pa e bai dilanti. P'esei importante cu nos ta reuni cada bes, nos tin nos celnan, nos tin nos djarason, nos tin nos telefon, pero tin bia, manera mi mama defunto cu mi tanta semper a bisa, ke con importante ta pa bo por mira e hende. Prome nan nos tabata disi telefon bel nan, pero nan ta gusta masha ora nos bishita nan, mira nan. So ora bo mir'ele, bo ta mira su kondishon, bo por yud'ele, bo por anim'ele pa e sigui bai dilanti. Pero awor mi ta bai mas leu awor. Mi a kabe papia di orashon kaminda nos ta bini huntu. Mi no sa ku por tin e buki aki na holandes òf na ingles, pero na IATPA nan ta bend'ele, e yama La Oracion. Anto den e buki aki mi ta rekomendá rumannan pa nos kumpr'ele, pa nos kada un por tin'ele. Den e buki aki e ta papia di un asina yamá orashon privá. Orashon sekreto. Orashon privá ke men abo so ku Dios. Bo no mester di resa duru pa hende tende. Niun no sa ki tin di momento kon bo ta komuniká ku Dios. Anto tabata tin algu basta personahe den Beibel ku a pasa tempu den orashon privá. Daniel tabata unu di nan, Jakòb tabata unu i e propio Hesus. Hesus a resa pa su so mes promé, despues el a resa pa su disipelnan, despues el a hasi orashon pa tur kreyentenan. So e sa ku tin mas hende ku ta kere den dje. Anto kon importante ta orashon privá? E ta bisa, e ta skibí den buki aki, Orashon privá ta masha esensial mes, e ta hopi importante. E ta bai un tiki mas ayá ku orashon den públiko ora nos ta resa. No ku nos no tin mag di resa pa otro, pero mi a kaba bisa un rati, e dianan ku nos no ta huntu, ku nos no ta mira otro, pasa tempu bo so ku Dios. Resultado di Jakòb su orashon privá, despues ku el a kaba e gaña e tata huntu ku e mama, ku ta e ta Esou, Despues ku el a bai gaña tio Laban hopi kos, despues ku el a gaña asta su tata, ku ta Dios su yud'é, ku el haña e kumida, despues el a tira falta riba Dios tambe. Kestion, Jakòb, ku ta un dje patriarkanan, a gaña, el a hasi hopi kos. Anto despues sla a kuminsá kue su kurpa. E ta tin kaminda pa kue, pasobra Esou ta na kaminda pa bin pa bin mat'é. Anto ke Jakòb a hasi? Jakòb a bai na rudia, el a dispidí nan ku tabata huntu kuné, anto el a pasa henter anochi su so. Den orashon, el a lucha ku Dios, el a lucha e angel fuertemente. Te esei angel a bisa den madrugá, Laga mi bai, pasobra di dia ta bai abri. E di ki angel asina aki, Mi no ta laga bo si bo no bendishoná mi. Mi no ta laga bo si bo no kontestá mi orashon. El a sigui lucha, resa, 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 resa. Despues e angel, kual ta Dios mes a puntra esaki, Kon ta bo nòmber? E di, Jakòb mi yama. E di, Lo bo no yama Jakòb mas, lo bo yama Israel. Pasobra bo a lucha ku Dios i ku hende i bo a vense. Anto Jakòb a triunfá. Anto ora e ta na kaminda prepará pa topa ku Esou, ki alegria tabata den su kurason! Ora ku el a kere ku Esou ta bin pa mat'el, nan dos yega brasa otro, no? Komo si fuera ku nunka un kos malu a pasa entre nan. Resultado di orashon privá. Daniel, ora nan mester a tir'el den e foso di leon. El a pasa nochi den orashon. Tres bia pa dia Daniel den orashon. Finalmente ora nan bai tir'é, anto nan a tir'é aden tambe. Nan a tir'é aden tambe. Pero tin algun karikaturanan ku ta pint'el kon e tabata sinta brasá ku e leonnan asina aki. So e leonnan no hasié nèt nèt nada. Resultado di orashon privá. Ami ta bai duna mi testimonio bo. Dia ku mi mester aseptá Hesus komo mi Salbador personal, un par di siman despues, mi a bai hasi orashon, mi di ku Señor, yuda mi, libra mi di miedu ku duda ku tur kos ku ta stroba mi di aseptá Hesus komo mi Salbador personal. Anto tiki tiki mi a sinti kon mi kaminda tabata habri. Mi a bai asina leu ku ora e kai mi dia di boutismo un par di dia promé, mi tene ki tene ki mi a puntra Dios pidi Dios aki, Señor, laga ku por tin un pastor gordo grandi diki, Pa manda mi boi awa, pasobra mi ta lega pa resulta ke ta flaku, anto den mi miedu mi trek e tambe nos tur nos hoga bou di awa. Ki rumannan ta kere pasa? Djasabra ora mi a iglesia Bonam, ku mi a drenta na porta, mi a mira asina un pastor gordo grandi diki asina aki para paden aya. Resultado di orashon privá. Pues anto, si akaso bo no ta kere, purba Dios. Hasi orashon privá. Mi no ta bisa pasobra nos mester hasi orashon pa otro. Ma nos ta sigui den nan duru, papiando tokante di esei. Ora nos ta hasi orashon den públiko, laga nos orashon ta orashonnan di fe, ku siguransa ku Dios ta skucha nos orashonnan. Nos tin algun amigunan, no esnan ku ta kana kas pa kas, otro kreyentenan, ku ora nan ta hasi orashon, no rumannan, ora mi sinti a skucha nan na radio, no, ta manera komo si fuera, no, ku nan ta mira Dios sinta ariba, ku nan ta kohe Dios na su paña, no, trèk e tres'é abou. Anto nan no ta bisa Dios, Señor, si ta bo boluntat. Nan ta obligá Dios ku Dios tin ku skucha nan. Anto ama mira, so mi ta mi tin ruman ta bai iglesia nan, anto m'a mira den resultado ku Dios tabata skucha nan orashonnan. Anto no solamente skucha, Dios tabata kontest'é tambe. So dos kos tin, Dios por tende skucha keda sin kontestá, pero Dios a skucha i Dios a kontestá. Kuantu mas nos Iglesia Adventista di Shete Dia ku nos mester pasa tempu den orashon ku Dios. Mirando ku Hesus su binida ta seka, nos no sa ku ta awe nochi, ta mañana òf ta ki dia. Un kos mi sa sigur, su binida ta seka. Laga nos ban pasa tempu ku Dios den orashon privá ora boso ta na kas. Pasa tempu ku Dios. Segun bo ta studia Palabra di Dios tambe, pasa tempu den orashon, pasobra tin poder den orashon privá. Ora Hesus tambe tabata ku hendenan ku e tabata alimentá, prediká, a yega momentu ku e mester a despedí for di nan. Despues el a despedí for di su disipelnan tambe, anto el a subi riba un seru, el a bai su so, su so, su so den orashon for djanochi bai ku e te mardugá. E propio Hesus, eigenlijk Hesus no mester di orashon, pero el a hasi el komo ehèmpel pa ami i abo. Pregunta ta, Kiko abo ta hasi anochi ora bo bai drumi? Bo ta drumi un alat te mainta òf bo ta spièrta mardugá òf mehor dicho bisa Dios ta spièrta bo, bo ta bo ta lanta? Na un okashon mes mi a bai drumi anochi, anto sin hasi orashon. Tabatin un dak ku no tabata masha bon pegá, e tabata ras henter anochi den mi kabes, keda bati, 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 bati. Despues mi a bin lanta mi di, e e, mi no hasi orashon. Ma bai hasi orashon rumannan pa straño ku por pase e dak a stòp di bati. Ke mi ta konta rumannan kos ku a pasa di bèrdat ku mi. Anto einan mama siña konfia Dios mas. P'esei tur ora bai, tur ora bai mi ta hasi orashon, pasobra mi a komprendé ki Pablo ta kimen ke el a bisa asina aki den Promé Tesalonisenses sinku dieseis, no sinku dieshete, hasi orashon konstantemente. Hasi orashon sin stòp. Den Lukas diesocho Hesus tambe a atvertí su disipelnan. El a bisa nan ku nos mester siña hasi orashon sin kansa. Anto el a konta nan un parábola di un viuda ku a bai serka un hues pa e hues a trata su kaso p'e kontra su atversarionan. Awe e hues no tabata obedesé Dios. E hues tabata un mal hende. Pero ki e viuda ki hasi? El a keda kansa e hues, kans'el, kans'el. Cancele e cu bisa p'e muher ki stop di cansa mes aki, laga mi haci loke cu e ke. Anto asta nos nos tin haci cu Dios tambe. No pensa, ay, mi ta cansa Dios homber, m'a pidi Dios djasabra caba homber, mi ta warda otro djasabra homber, m'a pidi Dios caba djarson, mi ta wanta otro dia. No, Dios, mi nan ta bisa Dios ta abri binticuater shete. Anto Dios ta invita nos pasa tempo cune. Boso sa ki Jesus a bisa su discipelnan ora e ta den hofi di Getsemaní? Ora nan a pega soño ei, el a bini nan soño, e di, Boso no por no por pasa ni sikiera un ora huntu ku mi? Ni sikiera un ora? Boso ta kere Hesus keme ke kos ei? Mara boso por pasa henter dia mes ku mi. Pero bo sa e ke pone preshon riba nos. E di, Maske ta un ora huntu ku mi? Maske ta un ora, maske ta un krenchi, un tiki Hesus ta pidi nos. Anto Hesus meresé muchu mas di esun tiki ke ta duna nos ei. Ta p'esei rumannan, un nkurashamentu nos kada un awe nochi, ounke tin bia, ma mi ta di ser humano no mas ekspresiá un kos mas. Di kurasha rumannan den e kos aki, ku nos ta bin misa djarason na otro iglesia si. Anto nan ta bisa asina, ai, pa mi bin misa djarason tin tiki hende djis pa papia tiki ski, mi yama keda mi kas. Hende ku a bisa asina, lamentablemente awor aki e no ta den iglesia mas. E no ta ei mas. E no ta ei mas. Ta bisa rumannan, laga nos pasa maske ta un ora, maske ta un ora ku Hesus. Pasobra tin poder ora bo ta den komunion ku Dios. Pasobra studiando Su Palabra, hasiendo orashon, bo sa ku nan dos ta bai den otro, bo ta haña forsa. Ta wòrdu bisa, tiki orashon, tiki poder. Mas orashon, mas poder. Niun orashon, Niun poder. Pues no, ora nos no ta hasi orashon rumannan, sorry, nos ta morto na bida. Pasobra bo ta perde kontakto ku Dios no, bo ta perde komunikashon ku Dios. E elestik ta bira slap, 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 desde su rati ora bo ta para kaba na nada. Anto bo sa kiko? E enemigo ta para gosa. E enemigo ka kai fesheli, e ta para gosa ora nos no ta hasi orashon. E ta para gosa ora nos ta skohe pa hasi otro kos na lugá di orashon. Soma e sa, soma ta fecha ei riba el a sali, ku ora bo ta den orashon ku Dios, bo ta den komunion ku Dios. Anto einan e koriente ta bini, einan bo ta haña forsa, bo ta haña poder. Ora Hesus a baha for di e seru, el a kanda riba awa bin serka e disipelnan. Hopi bes ora Hesus tabata kaba di hasi orashon, e tabata hasi kosnan grandi, e tabata hasi milagernan, e tabata sana i kura. Djis pa nos mira e resultado den bida di propio Hesus, e resultado den bida di Jakòb, den bida di Daniel, i asina mi por menshoná hopi mas. Ta tempu no ta duna. P'esei, dor ku mi no tin tempu pa pasa tur na esuma interval di, mi ta kursá nos ruman ora nos bai kas, promé ku nos bai drumi, laga ku e último kos ku nos ta hasi, pasa tempu den e buki aki. Pasa tempu den e Beibel, pasobra den dje tin forsa. Anto si bo ta hasi orashon, bo ta subi bo kama drumi, bo ta drumi masha dushi mes. Laga mi kasá ku ta bo stan. Mi ta drumi bai no. Aki ta ta mente e ta e ta lanta esaki bisa miski ya, ban den orashon. E ta kohe su Beibel, e ta abri esaki, e ta lesa un teksto, mesora mi ta bula lanta. Pasobra nos a kuminsá nos dia ku Dios. Pues anto, anochi, último kos ku bo ta hasi ora bo bai drumi, orashon, e promé kos ku bo ta hasi ora bo lanta meinta, orashon. Keda den komunion ku Dios, soba ei den bo forsa ta sinta. Nos ta yegando na final dje meditashon djawe nochi, i mi ke invitá nos kada un pa nos ban den Hebreonan kuater, vèrsikulo diesseis. Mi ta kuminsá for di dieskuater. Lukas kuater, vèrsikulo diesseis, dieskuater te ku diesseis. Lukas, sorry, Hebreonan kuater, Hebreonan kuater, vèrsikulo dieskuater te ku diesseis. Hebreonan kuater, vèrsikulo kuater te ku diesseis. Solange Añele, lesele pa nos. Sí, kuater te ku diesseis. Pasobra asina el a bisa un kaminda tokante di e shete dia. No, Hebreonan kuater, vèrsikulo dieskuater te ku diesseis. Sí, vèrsikulo dieskuater te ku diesseis. Komo ku nos tin anto gran sumo saserdote, kende a pasa dor di e shelunan, Hesus, e Yu di Dios, laga nos tene firme na nos konfeshon. Sigui tambe? Sí, diesinku ku dieseis. Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé ku nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, ma tòg sin pekado. P'esei, laga nos aserká e trono di grasia ku konfiansa, pa nos risibí miserikòrdia i haña grasia pa yuda den tempu di nesesidat. Amen. Amen. Pues ta rumannan, esaki ta keda nos pa hasi. Yegando na final di e servisio djawe nochi, e servisio por a kaba. Awe nochi nos a kaba, pero bo relashon ku Dios si no a terminá. E no a terminá. E ta bisa bo, Laga nos aserká e trono di grasia. Anto nes momentonan aki, nos ta ban na orashon na rudia, orashon privá. Nos kada un ta ban resa pa nos mes. Ke aworato nos ta resa un pa otro, awor nos kada un ta bai na rudia, anto nos kada un ta bai resa pa nos mes. Pa nos mes. Anto den silensio kaminda abo ku Dios so ta tende, niun hende mas. Despues mi ta terminá aki riba nan. Pidi bo pa nan, Señor, i no solamente pa nan, Señor, pero pa tur ku ta kere den bo, Señor, atraves di e rumannan aki, ora nan bai prediká e evangelio na otronan, Señor. Bendishoná e rumannan aki ku dòbel porshon di bo Santu Spiritu, Señor, pa ora nan lanta aki ratu for di rudia, Señor, nan por lanta ku ánimo, Señor, pa sigui bo tur dia te na final di tur kos, ora bo bini buska nan riba nubia nan di shelu, Señor. Keda ku bo iglesia, keda ku tur nos famianan. Nos ta pidi grasiu pa bo palabra tambe, Señor, den santu i dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Nos ke gradisí Brother Felicia pa e parti ku el a trese pa kada un di nos awe nochi. Nos ta gradisí Dios tambe pa e manera ku el a usa Brother Felicia pa asina ku e por a trese e palabra pa kada un di nos. Mi rumannan, tin un persona ku tin un testimonio pa kompartí ku nos awenochi? Amanochi rumannan, mi tin dos testimonio. Unu, ku mi kier a gradisí Dios pa protehá mi. Dikon? Pasobra último tempunan aki No sa ki ta pasando, ke normal den mi bida semper mi ta kana, mi ta dal mi man, mi ta dal mi pia, esei ta normal pa mi. Pero ultimo tempunan aki mi ta mi a kuminsá ta trompeká. Anto kada bia ku mi trompeká mi ta gewoon mira ku mi ta bai kai riba mi kara. Gewoon na kas. Poko dianan ei mi tabata muhando mi matanan den pòchi. Anto nos ken tin e stupi, anto tin la nos bisa un pida fundeshi kami nan kier a rek e kas, pero no esei no a sosode, dus el a keda para asina, dus e ta un tiki haltu. Ma gowon kai. No sa kon, ma kai. Ma kai e ma zwai e mata mata bai kai a banda nan, pasobra mi mester a kita e mata fo'i mi man pa mi por a tene. Dus ma kai. Anto ora mi mira e haltura, mi ta bisa eigenlijk mi sea mi mester a kibra un kos of mi mester a raspa algu, pero ora mi a kai mi no a sinti nada. Anto mi ta gradisi Dios pasobra mi di Señor su angelnan a wanta mi einanan pasobra mi ta pisa, mi ta fofo, un kos lo mester a pasa mi. Dus mi ta gradisi Señor pa esei. Anto ku e ta protehá mi pasobra mi a bai, no bai hospital poko dia nai tambe, mi a bolbe trompeká atrobe, gewoon mi ta, mi no sa, no ta normal, pero mi ta gradisi Dios pa su protekshon. Anto e otro testimonio ku mi tin ta ku ultimomente na, ultimamente mi ta un tiki deskurashá pa sierto kosnan di iglesia, un tiki hopi. Anto ta tin un programa ku eigenlijk di hende muhé ku mi a plania masha tempu, anto mi no tabata kier a hasié mas. Anto mi a par'é, e hendenan ku mi a bisa di dje, mi a par'é, mi a bisa nan mi no ta hasi nada mas, anto mi a buska e lugá kaba, anto e hende ku a buska e lugá pa mi, mi a bis'é pa bisa e hendenan e programa no ta bai dor mas. Asina mi a bis'é. Un par di siman despues. E hermana a bin serka mi, e di ku mi, Crystal, nos no por ta pidi pa hasi kos na kas di bishita, anto kaba nos, anto hende ta bisa sí, anto kaba nos ta para e kos. No por. Mi di ku ne asin'aki, pero mi no tin gana di hasi nada. Mi a bisa mi no ta hasi nada, mi no ta hasi nada. E di, Crystal, nos ta hasiel. Mi di, Ai Señor, den kiko mi ta haña mi aki? Ata mi wou ta kore, ta kore, ta kore, ta buska, ta pidi, ta puntra, ta buska pa hasi e kos. Pasobra e e lokual ku mi kier a hasi, mi no ta kier hasi e hopi chikitu tampoko, anto mi ta kier pa tin ku e kome, ku ku e bebe, ku tur eseinan. Ora ku e dianan e hermana tabata yuda mi, mi di kuné, Oke, bo no sta hasiel, mi mester a bai den mi paden pa mi bai kòrda tur e kosnan ku mi kier a hasi. Anto mi tabata pidi Señor pa yuda mi. Ora ku e dia den e siman, e dus ora ku e dianan tabata serka, mi tabata wak e fechanan, mi ta mira e siman ta bai bira drùk, mi tin ku bira malu, tur e kosnan ei, mi di, Señor, yuda mi. Yuda mi, yuda mi, yuda mi, yuda mi. Esei ta e úniko kos. Mi di, Señor, duna mi forsa pa mi por hasi Tur e kosnan ku mester a ku mester hasi pa e programa ku abo ke. So si ta ta pa mi lo mi no hasi nada mas. So mi tabata rabiá di mi no ta hasi nada. Anyway, e hermano ku ta yuda mi, mi a bis'é nos ta hasi kiko, nos ta bin ku kiko, torna kiko pa kome, pa kiko pa kome, kiko pa bebe, pa parti e tareanan. E ta bisa mi, Crystal, niun hende no por traha e kosnan. Ken ta traha kosnan? E di, E mes ta traha kosnan. Mi kuné, No, bo so no por traha konan. Herman so no por traha kosnan. Ke mi ta bin yuda hermana. Ke men di, Mi tin e kos pa hasi, mi kurpa ta malu, tin ku dekorá iglesia pa djasabra, tin ku traha e kosnan, tin ku plania kos, tin ku kumpra kos, ta tin ku hasi henter un kos. Anto ami, dor ku mi tin kuater ai malu, Mi no tin hopi energia, dus laat nos bisa mitar dia mi por hasi hopi kos, e siguiente e otro mitar dia mi tin ku sosegá, sino mi ta keda muchu kansá. Awel mi tata sali kas meinta trempan, yega kas tardi lat, bolbe sali kas atrobe, yega kas diesdosur. Hinter siman nos a hasi tur tur kos ku nos mester a hasi. Anto úniko orashon ku mi tabata tin ta, Señor duna mi forsa. Anto pa ku e programa, dor ku e djadumingu nos a hasi e programa e ora ei, anto mi ta puntra einan pasobra mi tabata asina drùk ku mi a keda kana bai bin, kana bai bin, parti kos, hasi kiko, saka kos, mi no por a ni sinta pa mi wak kon e programa a bai òf e aktividat a bai. Anto mi ta puntra e hendenan, anto e hendenan ta bisa nan a pasa dushi, nan a relahá, nan a sinti nan mes bon. Anto. Ta yende ta manda app tambe, e herman ku ta yuda mi tambe ta manda app, e forward app pa mi ku hendenan ta manda. Anto mi ta bisa, Ami no tabata kier a hasi algu, pero Señor tabata ke a hasiele, anto e tabata nesesario pasobra al final e tabata un goso pa tur esnan ku tabata tei. Anto mi ta gradisí Dios ku el a duna mi forsa. Mi ta gradisí Dios pasobra e hermano ku ta yuda mi ta bisa mi, Crystal, no ta ami. Dios ta bisa no ta e. Ta Dios a primié, anto Dios a manda e bin primi ami pa e programa por a bai dor. Anto mi ta gradisí Señor pa esei. Nos tin ku wak kua kua hermana mas Dios ta primi pa sigui primi bo. Nos tin mas un testimonio mas? Niun hende mas no tin un testimonio pa kompartí ku nos awenochi? E ora ei a yega momento kaminda ku nos ta ban kanta nos kantika. Ta nos ruman Irene Saluna. Nos ta ban canta Happy Birthday pe awenochi. Nos lanta para, Irene lanta para pa tur hende mira bo, nos ta bay celebra, no, Irene so, Irene so, esun cu haci aña so. Nos ta ban canta, anto nos ta ban celebra hunto cu Irene awe nochi, ok? Tin mas ruman cu haci aña e siman aki? Ayera, antayera, awe. Nos a habri djaweps caba basi ain, no tin mas hende? Ok, nos ta ban canta ori. Nos tur cantando. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord, may the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang. Ja, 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 zij leven lang. Hip de pip de pip. Nos ruman Irene, hopi bendicion pabien. Dios bendiciona bo grandemente, ricamente, abundantemente. Anto cu bo keda fiel te na fin, te ora cu nos Jesus bini. Dios bendiciona bo. Ok, n'e momentonan aki nos ke pa nos tur a wolanta para, nos ta bay termina cu e cantica sinku, seis, nuebe. Kantika sinku, seis, nuebe ta bisa, Mi a no pasa mi dushi Tata, tende mi orashon, miéntras na bo mi ta roga, no pasa mi bai. Nos tur cantando. No laga mi dushi tata tende mi oracion mientras na bo mi ta roga no pasa mi bai. Cristo, Cristo, tende mi oracion, mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai, guia mi semper na bo trono. Na mi dushi pas, na rudia bo dilanti, yuda mi Señor. Cristo, Cristo, tende mi oracion. Mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Mi ta confia den bo gracia, mi ta busca bo. Cura awor tur mi malesa, salba mi o Señor. Cristo, Cristo, tende mi oracion, mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Bo ta fuente di consuelo, mas cu bida e ta. Ken lo mi tin na mi lado, ken mas solo bo. Cristo, Cristo, tende mi oracion, mientras na bo mi ta roga. Ay no pasa bai. Nos ta ban hasi e orashon final. O nos bon Dios, awe nochi nos ta gradisi bo Señor pa e palabranan ku bo por a usa atraves di nos ruman Richinel. Tata di amor, danki pa kon bo a siña nos hasi orashon. Nos ta gradisi bo Señor pa esei. Tata sin orashon ta kon nos ta hasi sin bo. Tata di amor orashon ta alimento pa nos bida spiritual. Orashon ta hinka nos bida den bo man. Orashon Señor ta eleva nos serka bo na shelu. Ta p'esei tur dia di nobo Señor yuda nos pa nos por kuminsá nos dianan ku abo I diariamente, segun ku e dia ta habri, Señor, pa nos ta den orashon konstantemente i fervientemente. Pasobra orashon ta duna nos fortalesa i pa nos por sigui riba e karetera aki te ora Bo manifestá den numanan di shelu, pa tur ku keda fiel na Bo por mira Bo kara, Señor, pa biba ku Bo pa tur eternidat. P'esei nos ta gradisí bo, Señor, pa e poder di orashon. Orashon ta habrimentu di kurason na abo. Orashon, Señor, ta yuda nos, Señor, pa nos perseverá te na fin. Orashon ta yuda nos pa nos por pasa, Señor, den bo Palabra, pa nos por kome for di dje, asina, Señor, ku nos poña. Forsa, manera águila pa nos por sigui, no importá kiko bini riba nos, nos ta pone nan, Señor, dilanti bo altar, pa asina nos por sigui den e bida aki. Danki pa kongregashon, Señor, ku a bini, Señor. Dilanti di bo altar ku nos por a hasi orashon huntu, fortifiká otro, resa un pa otro, resa pa nos mes, asina Señor ku pronto ora e nubianan di shelu habri ku abo bin sinta den bo trono huntu ku e angelnan Señor, nos lo bisa haleluya amen nos Redentor a yega pa nos por bai biba kuné pa tur eternidat. Danki Jesus pa tur kos, kompañá nos riba kaminda pa kas i e maestronan ku dun keda atras pa repasá e lès tambe bendishoná nan grandemente asina sabat ku nos por tin un dushi lès. Danki un bia mas nos ta gradisí bo Señor tur esakinan den e poderoso nòmber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Nos por sinta.